E pasava più forte le tose che le cose. Ecco.